Rimchaksoa na·simang sakantikon, iani gitalgipa video-na. Degimina ka·sarangni pilak YT-ni ka·rimskarang. Anga ian da·alde dingtangmancha fresh fresh video na·simangna angni skanggipa aganatgipa kattarang ong·engamo. Uni gimin angade chonbegipa channel-sa ong·engamo. Uni gimin na·simangba, na·simang gimiknan anga aganenga. Na·simangba gimikan nikenga. Uni gimin angni channel chonbegipani video-ko mijal mangmang Garo Local Mix channel ua angni video-ko upload ka·jok. Da·ode anga an·tangan video tarigipa mandean angni git ong·jagenchimomangba cover dance dake anga tarigipaan angni views-an dongja. Angora maidake views donggen? Ango member-an sak 17-san ong·kuengamo. Indiomangba anga member sak 17 ong·genchim ong·oba angni video-ko jeba nina sikgipa nichina, nina sikjagipa donchinamo. Uni gimin ua video angon ong·chinamo. Uni gimin ua mande maina angchi permission ra·gija maina skatang upload ka·amo. Angade ukode ong·nikja. Uni gimin social media-o kam ka·enggiparang na·simang gimikan aganengamo. Indake dakna nangja, indake dakade nama ong·ja inemingnamo. Sakgipinni video-rangko upload ka·ade nama ong·ja, maina uarangde namja inemina na·simangan aganengamo. Indiba na·simang dal·dalgipa channel-rang uko ma·siode maina skatang video-ko upload ka·a? Uni gimin indake dakpajachina, mainanoba na·simangni agananirangko na·simangni indake tariatgiparangko anga nirongenga. Uni gimin maina indake gipinni maibarangko dakanirangan nama ong·ja, gipinni video-rangko cha·uemina upload ka·anirangde nama ong·ja inemina na·simangan aganengamo. Maina uni gimin indake dakna nangja. Uni gimin sakantikon mitela, ia angni video-ko chakchike nisoanina. Pilakkon bye bye.